n'eya some of the presiding officers and security personnel being. Ebi byona bigambirwe obu ekitongore kitari kya gavumenti ekya Western Ankole Civil Society Forum kikwataniise na Uganda National Forum hamwe n'aba Forum for Women in Democracy babaire batebeekaniise omushomo gw'okwanjurira ba kansara ba disiturikiti ya Bushenyi ebiteekateeko ebyarugire omu bantu ba buriijo. Aba abantu abaingi nibagira ngu constitution bo tibakugyetegyereza because it is in English so oshanga laws ezimwe tibakukora ki tibakuzetegyereza so they are proposing that it would be better twashanga constitution bagiteeka omu local language ei abantu bakwetegyereza. Nyowe ningira nti muri ebiti zigarukeho. Ku zikugarukaho oruvuyo rw'okurwanda eby'obwebembezi omu ihanga ruza kuhwaho. Ahakuba waaba noomwota omuntu nangwa kw'akwezi otamuziibire naahuumura, n'obu baakuba na nkaitwe ba councillors. Nooguma otegyereize noona ngu yaahuumura, nootekinga over naiwe noozaho nainga nooza omu rwesi n'abandi. Aba bagarukire bashaba abany'ishengyero kuhinguza ekiragiro ky'okufubira abo boona abaraakwatwe bakujemera amateeka g'akaruuru kandi babahe ebifubiro by'obutagaruka kwetsimba kumara emyaka ikumi. Kyakyetaaga ogu omuntu batakakumwikiriza kwesimba. Oiza baakusinga ngu twine ebihandiiko, waakora apiiro baakusinga ngu twine ebihandiiko, ku waaheza baagaruka ngu kurangisa omwanya, waagaruka waija waayesimba, nyowe nagira ngu ogwo omuntu bagume nibamwihiramu kimwe. Abatuura ab'ahansi omu disiturikiti ya Bushenyi barikurabira omu ba Western Ankole Civil Society Forum bakahinguza ngu abany'ishengyero bagaruzeho ebisanja reero buri mwebembezi bamuha ebisanja biri byonka by'emyaka etaano. Kugira ngu a leader arulinge only two terms, buri term ya with a period of 5 years, you rule only two terms, abantu beshareho barondeho ondiijo muntu. Nangwa obwebembezi oburungi obu orikushanga burimu obusingye, tutagiire kurwana, tutagiire kukwata aha na hari, tukashanga ngu twa transitinga twaruga omu butegyeki obu nari omu bwebembezi obu twaza omu bundi, tutabandize omu kavuyo, tutabandize omu rwari, tukaza omu bwebembezi obundi. Akakiiko k'eby'oburuuru nako karabwirwe ngu obushomankuzi bubaasa kwija kuremesa bamwe baba batahindwiremu. Okwezi okurikwija, ebi byona ebihinguziibwe nibiija kwanjururwa omuhwezi w'empanura z'eishengyero Thomas Tayebwa reero nawe abyanjurire eishengyero. Gashakwa Michael Atwakiire.